Yes, I. So I and I man ran into my first problem. My premier problem. I run into my first problem, and I'll show you exactly why. It's not because the wheel of my it's not because the wheel of my power washer fell off. It's something I have to clean underneath my power washer. Well, inside of, not underneath. I will show you in a minute. Ada yon minit, mwen ki mouchwe. So let's go and demonstrate. Let me first establish the problem, man. Let's establish the problem so that just in case if you have the same issue, you could solve it. Let me go and turn this thing on. And see how we can solve this. Resolve it. In case you're new to the channel, just realize that I speak two different languages on here. I like to mix my so-called English with my Creole. So if I say resolve, that is Creole. It means resolve. And let's continue with the issue. Yeah, man. Let's investigate the problem. The problemo. So it's working, but there's no pressure to it. And I think the issue has to do with Mister over there. That's where the issue is. And I can't seem to find my Torx. Let me zoom in. Let I and I man zoom in to see what the issue is. And then let's go and demonstrate. Don't forget, it's a very old pressure washer, so it works. Let me go turn the water on. Let I and I man go turn the water on to illustrate, to demonstrate on all the streets. Let's go back over there. Let's go back over there and try to start. There's no pressure. Bring the pressure. You turn it on, that little galloping sign on. And then pull the choke. I think it has gas. And let's kumase. Let's start this. Let's start it. See? You see what I and I man is saying, bro? No pressure. I have to clean this thing over there. It works, but there's no pressure, and usually that means that this part, I looked up the manual for this, and it has a Torx in there. Let me try to base it. Here's a Torx thing, right? I got to open this and clean it up. I'll have to do this because I can't find my torque wrenches. I can't find them. So in my next video, I will try to clean this up and see if that resolves it. Know what I mean, bro? That I and I man struggle, I mean, with the power washer before it ends up in the pile over here. I and I man have no problem with ditching and throwing away things that work and can be repaired. Know what I mean? All right. So let me go and await the glow and call it a day. I gotta find my torque wrench. Okay. Oh, Bondyé, gadé la, mwen ni pwémyé pwoblèm pou lanné a. Mwen koumansé power washer, épi i pa ni pressure. Konsa mwen pa sa kontiné épi ka lavé kay mwen, vwati mwen, mwen ni pou alé wanjé, fiksé. Mwen konnèt sa ki pwoblèm la yé. Mwen ni pou tiré sa épi netwayé andidan. I ni yon ti spring andidan. Épi mwen ni pou wanjé. Konsa mwen ka, i ka solèy la ka tonbé, mwen pa sa tapé zouti mwen la menm. Mwen ni pou alé fouyé andidan sa, anbité sa ou sa la. Paské zagien ka fè tout ti gité a sou la. Épi mwen pa sa tapé ou la yé andidan. Pitèt fwè mwen vini la, épi fwè mwen ka vini kay mwen, i ka sèvi zouti mwen, i pa ka mennen vi pou mwen. Konsa mwen ni pou mandé ou la torque wrench mwen lé, paské mwen ni pou netwayé, mwen ni pou netwayé ti bité la, andidan sa, ti moso pat sa la, ti moso pa sa la, mwen ni pou netwayé, mwen ni pou tiré la. Mwen ka fè lòt videyo pou wè si ka travay. Mwen, kouman, mwen moutré zòt, kouman, ki sa pwoblèm la yé. I pa ni pyès pressure. Then mwen ka éséyé pou pijé budget la. Gadé sa, mwen ka yi koumansé ankò pou zòt, paské mwen za koumansé pou moun ki ka palé anglé la menm. Oh, kay, mwen, mwen kouman ka yi fè sa ankò. Mwen ka yi mété on. Mwen ka yi halé sa. Mwen ka yi halé sa, koumansé pou zòt. Sa wè ki sa pwoblèm la yé. Men apwé sa yi pasé, yi pale koumansé ankò, Bondyé. Gadé sa ka fè. Yeah. Oh bé, anvan sa koumansé anmèdé mwen, mwen gen ni pou pwan ti tan pou ka pou wanjé, pou netwayé. Mwen kwè i ké wanjé. Si pa sa wanjé, i ké jwenn sé sa la, paské mwen pa ni pyès pou mwen ka jété biten, dipi pa ka travay, dipi pa ka travay. Si an ni jété nan poubèl la, men moto a ka travay, konsa pitèt mwen ké ni 4 moto, yon, 2, 3, 4. Men mwen kwè sa sa wanjé, mwen pran pa ni zouti mwen la. Kouman ka di, mwen te ka di zòt ké mwen kwè fwè mwen pran zouti mwen pou fè biten. I pa ka janmé gen zouti pou kò'y, dépi mwen ni otan zouti la, paské mwen toujou ka travay, fè ti travay mwen a sou vwati mwen la. Épi jòdi a la mwen vini menm, mwen pa ka wè zouti a la. Bon, mwen ké fè lòt videyo, apwé, pitèt mwen ké fè videyo la mwen ka wanjé, si, apwé, si ou pa wè ankò, mwen ké mennen pou an mekanik pou wanjé. Men sa sé tou lè mwen la, sa sé 3 ka mwen la, jòdi a la, an pwézan, sou bèl jou spring, sé yon bon biten, mwen ta péyi bonè, paské si koumen mwen pasé ankò, mwen ké ni pwoblèm, si ni gen yon Mwen pa kwè i ké pli, i ké fò kon, sa sé yon ki fò. Mwen pa kwè si sé yo ka vann sa ki fò kon sa, bon maché. Obe, mwen ké ay, mwen ka lwé yon, lé yon moun, lwé yon moun pou vini fè tout, lavé kay mwen, lavé vwati mwen. Pou tiwé dlo a la. Bon, mwen ay etenn, sé pa etenn, mwen ay awété dlo a la. Gè fini gaspiyé la. Mwen ké fè yon lòt videyo la, pitèt denmen, oubé, pli ta dan simenn la. Oubé. Ou deja konnèt ké si ou ni zouti an latè sa menm la, ou ni pou ka swen, ou ni pou ka okipé, pou ka wanjé zouti. Zouti ka fè lavi ou pli ézé, men osi i ni échwé épi sé échwé? Non, pa sa si échwé. Bon, sa sé tout pou jòdi a la. Pou mwen mété sa andan garaj la, épi pitèt denmen mwen ké pran chans la pou ka wanjé.